mucho paciente con accidentes, perforaciones timpánicas, laceraciones del oído, perforación de las paredes del conducto por meterse un cotonete y descuidarse y tener después secuelas que requieren a veces esta cirugía. Y bueno, se me viene a la mente otro de los síntomas muy comunes, veo que aquí en su publicidad lo explica, los ronquidos. ¿Esto qué sucede? ¿Por qué existen? ¿Cómo se evitan? Pues el ronquido, hay dos tipos de ronquido, el ronquido primario y el ronquido secundario. Hay gente, digamos, la minoría es la gente que ronca sin causa, que simplemente es pues porque ronca, ¿no? Pero el 95% de la población hay una causa del ronquido. Las principales causas son obstructivas, entonces tenemos obstrucciones a nivel de la nariz, como el tabique desviado. Se dice que la mayoría de la población tenemos un poquito de desviación. Hay desviaciones obstructivas que requieren cirugía y desviaciones que pueden controlarse y mantener un manejo expectante, ¿no? A menos que haya complicaciones. Amígdalas grandes, ¿no? En los niños que tienen amígdalas y adenoides roncan. Dice, mi niño ronca como si fuera adulto. ¿El por qué? Porque algo le está obstruyendo. El ronquido solamente es indicación de que algo está obstruyendo. Y en pacientes, como también nuestra población con sobrepeso o obesidad, van a roncar. ¿Por qué? Generalmente tienen el cuellito robusto, un cuellito corto, cuellito gordito, entonces eso hace de que respiren con la boca abierta. La irritación constante por la boca abierta y roncando hace que crezcan más las amígdalas, crece la úvula, lo que es la campanilla, cuelga y se hace un problema más obstructivo. Entonces, el típico persona gordita, roncadora, no es normal, ¿sí? Entonces, eso hay que atenderlo, hay que revisar cuál es la causa por la cual está roncando y tener un manejo multidisciplinario, por el otorrino, por un nutriólogo, dieta, ejercicio y pues todo lo que se debe hacer para mejorarlo, ¿no? Pero no existe ahora sí que cirugía o fórmula mágica al respecto. Claro que sí. Bueno, la fórmula mágica sería la cirugía para operar lo que es corregir el tabique, reducir el tamaño de los cornetes. Tenemos una técnica con Jacoblator o radiofrecuencia de mínima invasión que es ambulatoria para reducir los cornetes. Se hace cirugía de paladar, de úvula, se quitan las amígdalas, las adenoides, se reduce el tamaño de la lengua, se va abriendo por partes todos los espacios que sean posibles para que pueda respirar bien por nariz y por boca, y a la par se maneja con un nutriólogo y también el paciente tiene que cooperar haciendo su ejercicio y su dieta, ¿no? Porque por más que ya respire perfecto por nariz y boca, si sigue gordito va a seguir roncando, ¿no? Pero sí se corrige mucho. Muy bien, pues vamos a hacer una breve pausa musical, amigos. Regresando, continuamos con otros servicios que se pueden brindar aquí con la doctora Angie Oblitas. Y recordamos a nuestros patrocinadores Mood Agency, la primera agencia de modelos y talentos internacional, ya llegó aquí a Puerto Vallarta. Producciones Estrellas, si tú buscas realizar un evento espectacular o rentar un salón, Producciones Estrellas te brinda todo este servicio. Grupo Sich, estudio de clima laboral, así como relaciones públicas con promociones muy especiales para todos nuestros amigos empresarios. Y bueno, ahora sí, vamos a hacer una breve pausa musical y regresamos en el segmento de desarrollo personal a través de Radio Switch. Cada año despegamos más de 250 000 veces. Llevamos casi 12 millones de maletas llenas de sueños. Además de maletas, llevamos miles de mascotas. Servimos 3,5 millones de comidas, más de 4 millones de tazas de café para los que se quieren despertar y cuidamos el sueño de millones que se quieren dormir. Nuestros pilotos recorren 190 millones de kilómetros para llegar a 3/5 partes del mundo, el equivalente a 15,000 vueltas a la Tierra o más de 500 viajes a la Luna. En Aeroméxico tenemos mucho que contar, pero lo que más cuenta para nosotros eres tú. Aeroméxico, ayer, hoy y siempre contigo. Vamos como el viento en la marea, como el viento en la marea, como el agua que nos lleva, que no quema. ¿Qué ves? ¿Qué ves? ¿Qué ves cuando me ves? Vamos como el viento en la marea, como el aire que se enreda cuando llegan tus palabras que se quedan. ¿Qué ves? ¿Tú qué ves?
quedas cuando me ves, corazón vendido, con cada latido probaré que la distancia es corta, porque cuando digo piérdete en mí, hoy como ayer, me envuelves toda y todo importa, y yo podría esconderme en tu piel, y mil veces digo sí, quédate, que en tu cuerpo soy fuerte y seré, porque sé, lo sé. Vamos como el viento en la marea, como el viento en la marea, como el agua que nos lleva, que no quema, que des, que des, que des cuando me ves. Vamos como el viento en la marea, como el aire que se enreda cuando llegan tus palabras, que se queden, que des, tú que des cuando me ves. Corazón bandido, llévame contigo para ver, amor, no hay tiempo más perdido que el que se pierde entre dos que solo quieren estar a media luz en el mar, amándose otra vez, una más, flotando en el presente, y yo podría esconderme en tu piel, en ti, amor, que des, que des. Vamos como el viento en la marea, como el viento en la marea, como el agua que nos lleva, que no quema, que des, que des, que des cuando me ves. Vamos como el viento en la marea, como el aire que se enreda cuando llegan tus palabras, que se quedan, que des, tú que des cuando me ves. Como viento y marea, como el agua que queda. Quedas cuando me ves, quedas cuando me ves, amor. Como viento y marea, como el agua que queda. Quedas cuando me ves, quedas cuando me ves, amor. Vamos como el viento en la marea, como el viento en la marea, como el agua que nos lleva, que no quema. Quedas, tú quedas cuando me ves. Muy bien, amigos, bueno, el desarrollo personal es algo muy importante y parte de ello es la imagen y parte de ello es la salud. ¿Cómo está vinculada esta especialidad de la otorrinolaringología con la parte estética, con la parte facial, doctor? Tenemos mucha relación, de hecho dentro de nuestra preparación, nuestro entrenamiento y certificación está todo el área de estética facial. Tenemos áreas de otología, áreas de rinología, que es corrección de lo que es la nariz, corrección estética de los oídos también, porque yo soy muy partidaria de que quien se sienta bien también tiene que verse bien. Sí, entonces porque todo entra lamentablemente a veces por los ojos. Estamos en un Vallarta competitivo, en donde hay mucha imagen a cuestión turística, hacia negocios, hacia oferta hacia al turista que viene, digamos. Entonces nuestra imagen es muy importante. Y qué mejor si, por ejemplo, podemos respirar mejor y ver nuestra nariz mejor, ¿no? Y algo que ahorita nos explicaba en la pausa musical, que parece increíble, cómo el ronquido te evita dormir y descansar, te provoca comer más, en fin, todo un círculo vicioso. Así es el síndrome de lo que es la apnea del sueño, ¿sí? Que es una patología que cada vez va teniendo más fuerza en su diagnóstico. Y
como explicábamos, el ronquear no te deja entrar a un sueño profundo, a un sueño reparador, porque desde el problema de la nariz, tu tabique desviado, no respiras, roncas toda la noche, te despiertas exaltado, te sientas, roncas, no puedes respirar, duermes sentado y duermes poco, entonces es un sueño superficial. En la mañana tienes sueño, estás cansado, decaído, no tienes energía. ¿Qué haces para remediar eso? Tomar coca, café, pastillas, entonces te quedas dormido, no rindes en la escuela, no rindes en el trabajo, te tienes que comer más cosas dulces para mantenerte alerta, engordas más, entonces todo es un círculo vicioso que viene a veces desde un problema nasal. Entonces los pacientes que manejamos en forma multidisciplinaria, les corregimos la nariz, los cornetes, por ejemplo, para empezar, los hacemos una prueba de estudio de apnea del sueño, corroboramos el patrón del dormir, se corrige la apnea mediante aparatos llamados CPAP, mejora su respiración, los mandamos con el nutriólogo, el paciente despierta, al fin duerme, después de 20, 30 años de no haber dormido profundo, recién duerme, respira bien, empieza a motivarse, se ve bien, empieza a bajar de peso. Entonces, ¿y qué de paso? Si le vamos a corregir la nariz, pues le quitamos los cachetitos, lo reducimos, le quitamos lo que se llaman las bolsas de Bichat, el paciente anímicamente se va a sentir mejor y eso va a hacer de que tenga mejor salud y mejor bienestar. O sea que todo, ahora sí que un tesoro que vamos a encontrar. Y bueno, aparte tiene usted otras aplicaciones que se están realizando. Así es, por ejemplo, algo que nos ha sido mucho por petición del turismo extranjero que viene por cuestión de costos, que le sale mucho más económico que venir aquí que a otras ciudades, es toda la aplicación de lo que es la toxina botulínica o el Botox, como que normalmente lo conocemos, ¿no? ¿Quién no quiere verse mejor en su carita? Mejorar las arrugas, rellenar esas líneas de expresión. Entonces todo lo que son rellenos faciales, Restylane, los Juveder, los utilizamos de forma ambulatoria, muy accesibles precios, y pues a la par de que tratamos su salud, pues los hacemos ver un poquito mejor, ¿no? Pues ahora sí que nos quitamos la venda de los ojos en el sentido de que estamos aprendiendo que esta es una especialidad muy amplia, que no nada más implica precisamente enfermedades, infecciones, sino que en general es todo un sistema que está conectado y que aparte es facial. Los datos para poderla contactar, doctora. Así es, mire, mi consultorio está localizado en el Hospital Amerimed, en el segundo piso. El número directo de contacto es el 221-2298 con la alada 322. Mi número celular para emergencias es el 322-150-5671. Y tenemos correo electrónico, me pueden mandar un correo, es aoblitas@hotmail.com, o visiten nuestra página del Facebook, es Mi Otorrino Puerto Vallarta. Aquí estamos a sus órdenes. Perfecto. ¿Y alguna página web donde pueda uno observar pues algunos cambios de las cirugías faciales, de lo que usted realiza? Claro que sí, es www.aoblitas.wix.com/Dr. Angie. ANGIE es mi nombre. O pueden marcarnos y mi secretaria con todo gusto, nuestras asistentes directamente en el Hospital Amerimed, también directamente el 226-2080 o 221-2298. Muy bien, amigos, pues muchísimas gracias, doctora Angie Oblitas, otorrinolaringóloga de Hospital Amerimed, porque realmente pues nos ha ampliado muchísimo la información sobre esta especialidad que enfocábamos a cierto típico de enfermedades o cierto rubro de enfermedades, y bueno, pues ahora vemos que es muy amplio y que además, como usted menciona, nos puede ayudar muchísimo en nuestro desarrollo personal. Exactamente. Muchas gracias por su entrevista, por su tiempo, y aquí los esperamos. Nosotros nos despedimos, amigos. Recuerden seguirnos en Facebook, escucharnos a través de Spreaker. Dudas, comentarios, sugerencias de temas o de más investigaciones, recuerden que a través de Facebook ahí nos pueden hacer llegar todos sus comentarios. En la producción y en los controles técnicos, Eduardo Soliek. Yo soy Elizabeth Islas. Esto fue el segmento Desarrollo Personal a través de Radio Switch.